Ekstrim, perjalanan yang paling ekstrim guys. Trip to Gunung Butak. Kita lagi mau ke Butak. Bentar lagi kita ada di tempat ini. Iya. Base camp pertama mau ke Butak. Oke, guys, ini kita lagi memulai pendakian. Hai guys, intanya pemandangan banyak rumput-rumput Gunung Butak guys. Semangat mendaki. Hidup sehat itu perlu. Penting. Baru seperempat jalan, tapi kecapean nih. Mau ke Butak. Hebat. My trip, my adventure. Basah guys. Terlanjur pasang. Nanti dulu kan. Ada matahari. Ada matahari. Itu guys, tapi masih aman. Guys, kita makan dulu guys.
saat ini saya bersama teman-teman saya. Gunung Butak, Ini teman-teman saya dari berbagai daerah di seluruh penjuru Indonesia. Sekarang ini kita lagi di Gunung Butak guys, di ketinggian 2868 mdpl. Kamu siapa namanya? Aku Vera dari Momere. Dari mana? Mamere. Guys, nama saya Jewana. Ada pesan dari Gunung Butak untuk teman-teman di Larantuka. Oke, Larantuka. Guys, saya dari Ini siapa? Manggarai. Manggarai. Oke, sama dengan saya Manggarai. Dapat salam. dari Larantuka guys. Nama saya Simply. Oke. Dingin banget Salam buat coy. teman-teman di Larantuka. Buat keluarga yang di K, yang di Papua, salam dari Gunung Butak. Oke, salam. Kau dari mana? Kau dari mana? Dari Adunara. Adunara. Oke, salam buat teman-temannya Anti Adunara, teman-temannya Helan. Kira-kira siapa Helan toh? lagi kesini? Buat keluarga di Kupang, Bajawa, Riung, baik. Dapat salam dari Gunung Butak. Guys, salam ya Malang. buat keluarganya siapa? Denny Olin. Oke. Kapan? Ini siapa? Dari mana? Meliati dari Kalimantan. Oke, semoga suatu saat ibu kamu menjadi ibu kita. Guys, salam petualang. Salam. Salam petualang. Semangat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel saya. Oke teman-teman, sampai ketemu di petualangan saya selanjutnya. Bye-bye. Beberapa